Именкасси шкулӗнче улттӑмӗш класра вӗренекен Владимирова Снежана Ҫырла сӑвӑ. Ҫырла пиҫнӗ пахчара, асанне ҫиме чарать, халех мар тет, халех мар, тепӗр виҫӗ кун тӑхтар. Ҫырлисем, ах, ҫырлисем, шултрисем, хӗп-хӗрлисем, мӗн унта тӑхтамалли, пурпӗрех мана валли. Хӑть паян-ши, хӑть ыран, асанне, мӗнле шутлан? Ҫук мӑнукӑм, паян мар, тепӗр виҫӗ кун тӑхтар. Тепӗр виҫӗ кун? Ай-ай, виҫӗ кун ытла нумай. Юрӗ, пултӑрах эппин, виҫӗ кун иртсессӗн тин.